Ayonix kotik sok te kermanotak y ya xjajchonkotik ta snopel bahel te ach'ul k'ope. Pero te bin ya jk'anbat ta ora ini ta skuenta sbijik Kajwal Jesús, te ya me akoltayon, ya me awa'bon talel te ch'ul espíritu awu'un sok te unción awu'une, Kajwal, ta tuhlutuhl sok te kermanotak. Ja' mo jchikin ko'tankotik yu'un yakuk jna'bekotik skuentahil a te bin ya jnopkotik, ja' sakube k'inal ini, kuxul Dios. Te ayuk bin ut'il ya jtajkotik ta ilel, bin ut'il ayonkotik ta tuhlutuhl. Ja' me jk'optik ta atojol abijtat te ja'at nax muk' Diosat te ayat ta ich'el ta mok' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén y amén. Dios ya ya'botik bendición, amados hermanos. Teme xu' jmajk'abtik ta ich'ujat ta muk' sbijik Kajwaltik. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Jich ya yal te sk'op te Dios. Ya kiltik ba sk'op Dios, hermanos. Ya kiltik te ay la jun chamel te ya sk'an te ya jpastik bayel, este, ya jpasbetik prestar atención yu'un te xchie. Ya la sk'an te ya kak'tik ta ilel o ya kak' jbajtik ta ilel. Ya sk'an te ya jtsajtaytik, ya sk'an te p'ij ya kak' jbajtik, kermanotak. Porque te chamele ay ma ba ya ka'iytik ya x'och ta jbak'etaltik. Y k'alal ya ka'iytik xan jujch'emix a te jwokoltike. Pero te yakotik ta yilel te sk'op te Dios, te bin ya kiltik bahel ja' sakube k'inal ini, ja' te ya yal: ay la jchamel te ya x'och a te ta ko'tantike. Teme ya xk'opojotik físicamente, ya nix stsak ta chamel a te ko'tantike, kermanotak. Bayel bin ya xtal tey a, bayel bin ya x'och tey a te ta jch'in ko'tantike. Ya la stsak ta chamel, xchi te sk'op te Diose. Pero ya kiltik bahel, amado hermano, te o'tanil te físico ku'untike, ay skuentahil te bin ut'il ya x'och chamel tey aje. Y pero k'alal ya xbojotik ta skuenta te sk'op Dios, ta skuenta espiritual ya kaltik, también ya la stsak ta chamel te ko'tantike. Y bin ut'il ya xtal ja' te ya kiltik bahel a, y Diosuk me ya skoltayotik ja' sakube k'inal ini. Te wojchajik talel, bojotik ta snahul poxil sok te familia ku'une. Ay bi chukbot ta sk'ab, jun 24 hora laj ya x'a'bot te bintik xojol ta sk'abe. Pero cada cierto tiempo ya xwil te ch'in aparatoe. Pero yu'un laj ya yalik yak laj ta ilbeyel te yip te sch'ich'ele, ya la x'ilbot bin ut'il ya x'a'tej te yo'tane, y spisil. Pero k'alal ya sts'akay te tiempo yu'un te ochem a te ch'in aparatoe, ya yich' lok'esel yu'un te abi ya spasik estudiar te ak' poxiletike. Ja' te ya yilix a teme tojyem o kojem te ja' presione, o teme lek ya x'a'tej o ma ba lek ya x'a'tej te awo'tane. Jich ya x'ilot te o'tanil te ko'tantik físicamente xkaltike, kermanotak. Pero kiltik li o'tanil te ay ta chamel, xchi. Ta banti sjun Proverbios capítulo 4 verso 23 ya yalbotik te sk'op te Diose. Ya kiltik: Na'a me, ay me chamel te ya stsakot te ko'tantik, te chamel te ko'tantik te ta ch'ich' bak'et. Y parte me a te chamel te espiritual ya kaltike. Pero ya kiltik li', kermanotak, jich ya yal: Ta spisil kanantaya awo'tan, xchi, como tey ya xtal a te akuxlejale, xchi te sk'op te Diose. Ta spisil kanantaya awo'tan, como tey ya xtal a te akuxlejale, xchi te sk'op te Kajwaltike. Pero teme ya xbojotik ta banti kaxlan k'ope, kermanotak, ya kil teme ya jtaj ta ora nax ta sjun Proverbios. Ta sjun Proverbios capítulo 4, verso 23. Jich ya yal te sk'op te Diose: Con toda diligencia guarda tu corazón, porque de él brotan los manantiales de vida, te xchie. Entonces te jo'otike, kermanotak, ay ba la jkak'tikix ta ilel te ko'tantike. Ay jip ya ka'iytik a te mero ya xwil ta tulan te ko'tantike, xp'itp'on, ma jna' teme jich ya xk'opojex ta ja'ex te atseltalike. Ay la mero ya xlutlon ta wijlel o xp'itp'on ta wijlel te ko'tantike. ¿Normal bal te jich ay te ko'tantike o yu'un ba ay stut wokol, kermanotak? Pero ya yalbotik te sk'op te Diose: Ta spisil kanantaya te awo'tane. Ta kaxlan k'op ya yal: Con toda diligencia guarda tu corazón, porque de él brotan los manantiales de la vida. Entonces teme kejchaj ta a'tel te ko'tantike, kermanotak, lajotik abi, chamotik abi, wayotik bahel abi, kermanotak. Ja' yu'un bayel sk'oblal te yakuk xu' ku'untik kanantaybeltik te ko'tantike, porque ya yal te sk'op te Diose: Kanantaya te awo'tane ta spisil. Yalbotik tulan mandaril ya kilbel ja' ajk'abel ini, hermanos, porque bayel te ma ba ya xu' ku'untik skanantayel te jch'in ko'tantike. Te ya ka'betik ochel te binti repente ya xjinot yu'une. Ay ya kil te ach'ix kerem te ta tiempohil te ayotike. Ja' yuch'ik bayel te energizante ya yalbeyik sbijil. Ma ja'uk te ch'in ijk'al ja' te coca te mero ya jmulantik yuch'ele. Ay más tulan a te bin ya yuch'ike, ja' laj te ch'ayem ta ko'tan te sbijil, ay laj Monster, ay laj yantik xan te sbijile. Jun vuelta la ya'bonik kuch', la jpas pruebail yu'un te jvivojile. Pero mero la slajinbon laj ka'iy te sbakel keje. Pero ya yal te way yala energizante xchi, la más tulan ya x-a'tej a te yo'tane o te sch'ich'ele, más la ya xbejen a te sch'ich'ele, como teme tulan a'tej te awo'tane, tulan ya xbejen te ch'ich' ta atut chijale. Pero teme bayel jelaw yuch'el te way, ay bayel mach'a ya xchamik yu'un, kermanotak, como ya xlaj te ya xbojlob te ch'in o'tanile. Pero te sk'op Dios te ya yalbotik ja' sakub k'inal ini: kanantaya, xchi. Ma me bilukuk nax yak awuch', ma me bilukuk nax yak awotzes bahel yu'un ya sjimbat te awo'tane, xchi te sk'op te Diose. Como tey na'a me te te ay a te akuxlejale, xchi. Ja' yu'un teme ay aka'iytik te mero ya x-ajnimaj te kal a'o'tantik, te mero tulan ya xwijle, kermanotak, jpastik pensar, ak'a kak' jbatik ta ilel ta stojol te ak' poxiletike. Ja' me yu'un te físico ja' abi. Pero kermanotak, ya xk'axotik bahel ta yan te sk'op te Diose. Dios ma skoltayotik. Jich ya yal ta Proverbios capítulo 13 verso 2: Teme ma xtal te bin ay ta majliyel, te primero me la jkilbetik te swokol te o'tanil te físicoe. La jkalbetik jun ejemplo, te bin ya yich' uch'ele ay ya yuts'inbotik te ko'tantike. Y teme k'ax ya kiltik bahel ta jts'in, ya kiltik primero versículo, jich ya yal: Teme ma xtal te bin ay ta majliyel, ya xwokolij o'tanil, xchi. Away, amado hermano, primero la yal kanantaya me ta awo'tane, pero ta spisil me yak akanantay, xchi. Te bin yak awuch'e, te bin yak awe'e, te bin yak atujun k'ajk'al ajk'abale, na'a me de repente ayuts'inbat te awo'tane, xchi. Porque na'a me te ja' kuxulat, como teme kejchaj ta a'tel te awo'tane, entonces tey me k'alal ma ju'ix abi, xchi. Pero ya yal li' ta sk'op Dios ini: Teme ma xtal te bin ay ta majliyele, ya xwokolij o'tanil yu'un, xchi. Te esperanza, kermanotak, teme ay bintik jalbotat te yak awich' a'bebele, teme ay bin la yalbatix te Kajwaltik te ya ya'bate, kermanotak, y te ay ya xjalaj, ay ma ba ora ya xtal te bin la yalbotik Kajwaltik, ma yu'unuk ya bit'il la kaltik ch'ay ta yo'tan te Kajwaltike, sino que yu'un ja' ta stiempoil yu'un te Dios ya yak' talel te bin ora ya sk'an ya yak' talele. Pero ja' yal te sk'op te Diose, ay bayel vuelta ya stsakotik chamel yu'un te smajliyele. Ay bayel vuelta yakotik ta smajliyel tal vez una esperanza o ay jun promesa yu'un te Diose, kermanotak, y yakotik ta smajliyel. Pero teme ma ba la jtsajtaytike, kermanotak, ya la xwokolij te ko'tantike. Porque te ya xtal, pero la yalbon te Kajwale te ya ya'bone, ilawil te jwokol ta ora ini. Ilawil te bintik ayon aji, ilawil te bin talix ta jtojole. Ja' xan te la yalbon te Dios te ya skoltayone, te ya ya'bone, ilawil mayuk bin ay ku'un. Ay xchihotikix, kermanotak, pero bi yu'un te jich yakotikix ta yalel o te ta spensartayele, yo' ochix ch'in chamel ta awo'tan, kermanotak. Porque ya xtal wokol, xchi. Ya xtal wokol ta stojol te ko'tantik yu'un smajliyel, xchi te sk'op te Diose. Yan teme ya xk'oht ta pasel te bin la sk'an yo'tan, ja' te skuenta kuxlejal te xchi, árbol de vida, teme ya xk'oht ta pasel ta orae, xchi. Te jo'otik te ch'ich' bak'etotike, kermanotak, te k'alal ay bin ya jk'ambetik te Kajwal, ya jk'ambat, ak'bon jtak'in te xchie. Chihotik ta sk'oponel te Dios ku'untike. Y k'alal ma ba yak awilbe sujtibe, kermanotak, ya xjajch ta ajnimaj te awo'tane. Ya xjajch t'ul t'un bich' xkaltik ta wijlel te awo'tane, ta pensar bin ya jpasix a jiche. Hasta ay ya xlok' bolk'op ta kejtik, chopol k'op ta kejtik, bi yu'un, como ch'ajubatix o la apasix desesperar, kermanotak, yakix ta wokol te awo'tane, como ma ba yak awilbebel te sujtib te a-oración xkaltike, kermanotak. Pero ya yal li'i, teme ma xtal te bin ay ta majliyel, ya xwokolij o'tanil yu'un, xchi. Ya k'alal jich ma ba ya xtal ta ora te sujtibe, bayel vuelta jo'otik ya jk'an ya jlejbetik bin ya kutik, ya xk'oht ta pasel te bin a te ya jk'ambeltike. Pero ja' te ma lekuk ya xk'ojotik tey aje, kermanotak. Ja' ya sk'an te ya jmajlitik ta stiempoil yu'un te Kajwaltike, kermanotak. Porque te Diose ay stiempo y te stiempoe mero lek. Amén. El tiempo de Dios es mero perfecto te xchie. Manchuk me xlujbotik jiche ta smajliyel. Manchuk me xch'ajubotik jiche ta smajliyel. Manchuk me xtzajk ta chamel te kal a'o'tantik yu'un te yakat ta majlabe, kermanotak. Teme la yalbatix te Dios te ya ya'bate, yu'unix ya ya'bat a. Te k'alal k'ax talel ku'un ja' semana ini ma jna' mach'a k'opon sok la jkal. Te bin la yalbatix te Diose, ya sk'ohtes ta pasel. Ja' nax majliya. Ma me xch'ajubat, ma me x-ajnimaj awo'tan yu'un teme yak awil ma ba yak ta k'ohel ta pasele. Porque te Diose teme la yale ya sk'ohtes ta pasel, la yal ta sjun Dios, ma ba winik yu'un ya ya'iy lot, y ma ba snich'an winik yu'un ya sut sk'op, xchi. Te jo'otike ay bin ya kaltik y ta jts'in ya kaltik, de repente ma'uk xi, hermano, ma xka'batix, xchi te winike. Pero te Diose te bin la yale yu'unix ya ya'bat a, ja' nax jmajlitik sok spisil ko'tantik, kermanotak. Yu'un me jich ma ba ya stsak ta chamel a te jch'in ko'tantike. Como teme ma'uk, kermanos, ya me xtal te tulan wokole. Ya kiltik bahel xan te sk'op te Diose. Jich ya yal ta banti, bin ya yal, jich ya yal bin spoxil te jijnem o'tanile. Away. Teme tsakix ta chamel te awo'tan ta físicamente, ya sk'an ya xbat awak' ta ilel ta stojol te ak' poxetike. Ya yich' a'beyel spoxil te la jkalbatix, ya yich' p'isbeyel te awipe, ya yich' ilel bit'il ya x-a'tej te awo'tane. Ay la stiempoil teme k'ax la x-ajnimaje ma lek, teme k'ax k'un la x-a'teje ma ba lek, amados hermanos. Jich ya sk'an ilel kanantayel te o'tanil te físicamente xkaltike. Pero te o'tanil ta skuenta te espírituje, bin ya yal, bin spoxil, kermanotak. Bin spoxil teme ja' tulanijemix te awo'tane. Hermanos, teme jalajatix ta majlab yu'un te promesa yu'un te Diose y ma ba la ata, muchas veces ya xtulanij ko'tantik. Muchas veces, amado hermano, ya xlaj sbujts' ko'tantik ta slehel te sch'ul sk'op te Diose, ta skaj te bin ut'il tsakix ta chamel te awo'tane. Como jalajatix ta majlab, kermanotak. Pero ya kiltik li' ta yal te ts'ijbabile, bin spoxil, xchi. Te o'tanil te jijnemixe, te o'tanil te ay ta chamele, te o'tanil te ay ta mel-o'tane. Ya kiltik bahel jich ya yal ta banti sjun primero yu'un Timoteo capítulo 6 verso 8, jich ya yal te sk'op te Diose. Ja' yu'un teme ay jwe'el kuch'eltik sok jk'u' jpak'tik, junuk ko'tantik yu'un, te xchije. Bin spoxil te o'tanil te jijnemixe, kermanotak. Ja' te bin ut'il ya sk'an ya kalbetik wokol jiche te Diose, te bin ut'il ay ku'untike, kermanotak. Ya kalbel te hermano te la spas ministrar te smajtan Kajwaltik te la yich'ix ak'ele, kermanotak. Jich la yal teme ma ba ch'ayemone. Ay bal mach'a mayuk sk'u' asakub, pisiltik ay te kal apak'tik, wokoyal Kajwaltik. Pero ya sk'an ya kalbetik wokol, amado hermano. Ya sk'an te ya kalbetik jna'tik snopel yalel wokol ta stojol te Diose, kermanotak. Como jich me ya jtajtik xan te k'uxultayel yu'un te Kajwaltike. Ta banti verso 6 y 8 jich ya yal: Y si tenemos que comer y con qué cubrirnos, con eso estaremos contentos, xchi. Jaytuhlutik te li' ayotik ta ora ini ta stojol te Kajwaltik, wokol awal Kajwal, wijk'ix te jsite. Ju' to kilbel te sakal te k'inale, wokol awal Kajwal. Wokol awal Kajwal, ay te kala, te yoxomal te kala chenek'e. Ay bin te ay ya xchihkotike. Jayeban vuelta te li' ayotike, kermanotak, la kaltik Kajwal, wokol awal, ay stojol te kala waje. Ja' la teme jich ya jpastike, kermanotak, teme ya jnoptik yalbeyel wokol Dios yu'un te bin ay ku'untik, aunque xujt, pero teme ya jnoptik yalbeyel wokole, kermanotak, ja' la me spoxil abi te o'tanil te ya stsak ta chamele. Porque te jun o'tanil, kermanotak, te ay chamel tey ae, ma sna'ix yalel wokol. Ma sna'ix te ya yal mach'a a'bebil yu'un te swe'el yuch'ele, te sk'u' spak'e, te skuxlejale, te skuxlejal te familia yu'une, ya xch'ay ta yo'tan, kermanotak. Yakon ta sbojel ala tut werux nun ta cocinae, tal ta ko'tan. Ja' yalbotik te sk'op te Diose, jalbeya me wokol, xchi te Diose ta spisil. Y te jich ya yal te jp'al k'ope, ja' te ya sk'an ya kalbetik wokol Dios yu'un teme lek ayate. Pero ma ja'uk nax, amado hermano, porque te sk'op te Dios ya yal, jalbeya me wokol Dios yu'un teme ayat ta chamele. Porque teme ayat ta chamele, ja' Dios jich la sk'an te la yak' permiso yu'un ya xtsajkotat ta chamel, yu'un te ya sk'an ya ya'bat awilbe a te yu'ele. Manchuk ya xjelawotik ta k'op te k'alal ayotik ta chamel, te k'alal ayotik ta wokol, te k'alal ayotik ta k'axel ta jun tulan necesidade, kermanotak. Porque teme ya jna'tik yalel wokolaje, amado hermano, te o'tanile ja' la me spoxil abi. Porque jich ya yal li'i, ja' yu'un teme ay jwe'el kuch'eltik sok jk'u' jpak'tik, junuk ko'tantik yu'un, te xchie. Con eso estaremos contentos, xchi. Ta ts'in ya xlok'at ta ch'in descanso xkaltik. Ay xchonot, ay awal a centavo, wokol awal Kajwal. Yo'tik ya jwe' a la tut puxbil waj, xchijukotik. Ma spisil ora, kermanotak. Pero jalbe awokol Dios yu'un o kalbetik wokol Dios yu'un teme ay te kal atostontike, kermanotak. Porque ya yalbotik sk'op Dios: en lo poco me fuiste fiel, ya yal ta tseltal k'op. Te k'alal xju' te bin kabeyejat aje, ya na' yalel wokol. Ja' yu'un ta ora ini ya ka'bachan bayel, xchi me te Kajwaltike. Y ja' la me tey ya xlekub a te o'tanile, kermanotak. Ya yal: ja' yu'un teme ay te jwe'el kuch'eltike sok jk'u' jpak'tik, junuk ko'tantik, xchi. Ya bal xu' ku'untik yalel wokol te Dios, hermanos. Ay ya yal cha jun p'al k'op, ma ba kich'oj talel te versículoe, ya yal: aunque puro ti'bal la swe' te yutil te nae, pero teme ma ba tey a te Diose, mayuk sbujts' k'inal. Ja' lek xan a te na, te aunque puro tut itaj te ya swe'e, pero te tey a te Diose, lom bujts'an k'inal, xchi. Teme ay ya xk'ax ta jpensartik, te ayuk ek ta jtak'ine ya jwe'an to, xchat. Hermanos, jalbe awokol Dios yu'un te bin ay awu'un ta ora ini. Jich me ya xlekub, ya xbujts'naj te ko'tantike. Jich me ya stse'ejin te ko'tantike, kermanotak. Jich me ma ba ya x-och chamel ta ko'tantik. Porque teme ma'uke, hermanos, ya me xjajchotik ta bi'tal o'tantaywanej. Ya xjajchotik ta, ya stsak ta chamel te ko'tantike. Ya sk'an yak ja'uk awu'un te bin ay yu'un te yane, och me xchamel tey abi. Ya kiltik xan bahel te bin ya yal te li' ta banti ta sjun Hebreos capítulo 13 verso 5, jich ya yal: Ma me xbajt ta awo'tanik sbik' sitayel tak'in, junuk me awo'tanik yu'un te bin ay awu'unik, xchi. Como jich yaloj te Diose: Ma jaymel ya jpijtesat, mayuk bin ora ya kijkitayat, xchi te Kajwaltike. Teme ma ch'ayemone, jich la yalbotik te Kajwaltik ta banti te dones te naxe: Ma jaymel ya jpijtesat, mayuk bin ora ya kijkitayat, xchi te Dios. Te k'op la ya'bat, hermana, hermano, la ya'bonejuk. Entonces te k'alal bin ora ya bin ya xtal ta jtojoltike, manchuk me xch'ay ta ko'tantik jiche te jp'al te k'op la yal te Kajwaltik. Te ma la ayuk bin ora ya xyijkitayotik jtukeltike. Pero entonces bi yu'un ix ayon ta chamel, hermano, hermana. Dios ya sk'an ya ya'bat awilbe yu'el tey a. Dios ya sk'an ya ya'iybat te awajkane te yak ak'opon: Kajwal, koltayawon, te xchije. Achon ta tuch'un nuxel o ta atimal te naxe, la jka'iy te sk'ayoj te Bartimeo te xchije. Ja' te ya yal: Snich'anat David, koltayawon. Pero ta aw, hermanos, te jo'otike jayewel ta awunotikix ta sk'aponel te jtatike. Repente ay mayuk ya xk'exawanotik. Pero te Bartimeo, kermanotak, yak yawtabel te state: Koltayawon, na'bon yo'bolil jba, xchi ta aw. Hermanos, y te Diose yak yalbel: Ma ba ya jpijtesat, spisil ora ya jokinat, xchi te Kajwaltike. Entonces teme ya xk'ot ta ko'tantike, aunque lom tulan te awokole, aunque lom tulan te bin talix ta atojole, aunque ma xk'axix yilel te bin ay ta atojole, amado hermano, hermana, pero teme ja' ya xk'ot ta joltik, kermanotak, te ma ba ya kich'tik pijtesel yu'un te jdiostike, te la yal te mayuk bin ora ya yijkitayotike, entonces, kermanotak, ya kilbetik yu'el te Diose. Te ko'tantike ma me ba ya stsak ta chamel. Te k'alal ya smel yo'tan te ko'tantike, hermanos, bayel bin ya xk'ax ta jpensartik. Te jo'one k'an tsajkuk ta chamel te jch'in ko'tan te k'ax talel te semanae. Pero k'alal tsak ta chamel, hermanos, la jmel ko'tan. Che'oxeb vuelta ok'on, boon la kich' tsikone bahel ta yan lugar, boon ta xchajpanel junetik, ok'on. Pero la jkab bi yu'un te yakon ta ok'ele. La jka'iy jba te k'alal ayon a te ta ok'ele, kermanotak, te jpensare. Yan to sba te bin ya xtal ta snopel te jole, kermanotak. Pero ta ora ini ya jna' te ma ba ya spijteson te Kajwale. Aunque lom tulan, aunque lom k'ux, aunque ma ba ya xju'ix ya'iyel, pero teme la yalbotik te ma ba ya yijkitayotike, yu'un ix ma ba ya yijkitayotik abi, kermanotak. Amén. Ay yu'un ya yal te ta ch'in k'anal letrae, sok manchuk ya xch'ay ta ko'tantik te promesa yu'un te Diose. Teme ya jle ta kaxlan k'op ya awa'bon ixan jtebuk tiempo ta sjun Hebreos Gloria al Señor. Ja' yu'un jiche, kermanotak, ayuk smuk'ul ko'tantik ta skuenta sbijil Kajwal. Gloria a Dios. Ta sjun Hebreos capítulo 13 ta versículo 5, jich ya yal ta kaxlan k'op: Sea vuestro carácter, te xchije, sin avaricia, contentos con lo que tenéis, porque él mismo ha dicho: "Nunca te dejaré ni te desampararé", xchi te Kajwaltike. Away, amado hermano, teme tsaj ta chamel te awo'tane, kermanotak, ya la me xjajch ta bi ta o'tan taywanej. Ya xjajch awile bin ay yu'un te yane ya la sk'an awo'tan ko'tanuk jich ay ku'un a mine. Ma me ba lekix o'tanil abi, kermanotak. Te k'alal ayix ta chamel te awo'tane, ya me xjajchix ta bi tal o'tan taywanej. Ti' ti' o'tan taywanej, kermanotak, ya kiltik bajel ta ora nax te ya yal bin a te ya sjin te o'tanile. Bin a sbijil te chamel te ya stsakot te ko'tantike, kermanotak. Ja' te bin ut'il te físicamente la jkaltikix, ay bayel bin ya jlomlom we'tik te ma ba tsajtabile, kermanotak. Ma ba ich'bil skuentahil te ya jwe'tike y ya la stsakot ta jujp'el te ko'tantike. Ya yalik te ya xbajtik ta najul poxil, ya la x-ilbot te yo'tane, es que potsol ta grasa te yo'tane, xchi. Pero bin ut'il potsol ta grasa y ma ba la stsajtay te bin a te la swe'e. Ja' yu'un ya sk'an ya jtsajtaytik. Ja' yal bayel sjujp'el, xchi. Jujp'en jiche te yo'tane. Sok bayel ya swe', xchi. Te ma ba ch'ayemon, ya kiltik ta ora nax bin ya yal. Bayel ya xwe'. Bayel ya xwe'. Y ya la stsakot ta estrés ejuk te ko'tantike, kermanotak, ja' me te físicamente abi. Chopol bin ut'il ya x-och chamel, yu'un bayel bin chopol ya yich' we'el, yu'un bayel ya xjujp te ko'tantike, lom bayel ya xwe' te winike, ya xjujp te yo'tane o ya xbojlob te yo'tane, y ya la bayel ya x-och ta estrés. Bayel ya spas pensar, bayel ya smel yo'tan yu'un, y ya stsak ta chamel te ya la o'tane, kermanotak. Pero ja' me yu'un físico abi, kiltik te yu'un te espirituale jich ya yal. Teme jalaj ta majlabe, teme jalaj o teme ch'ajub ta smajliyel te bin jalbot yu'un te Diose, ya stsak ta chamel te yo'tane, xchi. Te k'alal ayix ta chamel a te yo'tane, ya xjajch ta wokol, xchi. Ya xchebaj yo'tan, ya x-animaj yo'tan, ya xlaj yip yo'tan, sok ya x-animaj yo'tan, xchi. Bueno, ja' nix te ta ajk'ole, kermanotak. Ya x-animaj yo'tan te xchije. Ya xwokolij te yo'tane. Ya x-animaj te yo'tane. Kermanotak, bi yu'un te bayel vuelta ay ya xchebaj te ko'tantike. Ya xlaj sbujts' ko'tantik ta slejel te Diose. Ya xlaj sbujts' ko'tantik ta sk'ayojtayel te Diose. Ya xlaj sbujts' ko'tantik ta spasbey ya'tel te Kajwaltike, kermanotak. Bi yu'un? Ja' te bin ut'il te ay kich'tik jalbel, es que teme ochat ta ya'iyel te sk'op te Diose, ma ma'yukix awokol a te xchi, y k'alal ya xtalat ta primer, repente ta ya xjajch te awokol, más tulan xan ya xjajch a te awokole. Pero tey ya xtsak ta chamel a te kal o'tantike. Ya xjajch ta wokol. Pero te la yalbonik jiche te ma ba ya xwokolijonix, bi yu'unix a te jich ayone, ay xchihotik ta ora, kermanotak. Pero te bin ya sk'an te Diose ja' te ya yal: Kanantaya me te awo'tane. Ma me bilukuk nax ya jkotsesbetik bahel yu'un ya xbohlob jiche te ko'tantike. Jich te bin ut'il te k'alal ya xwe'otik bayel ya xbohlob te ko'tantike, jich nix teme spisil te bin ya ka'iytike, kermanotak, ya me xbohlob ko'tantik yu'un. Teme ya jts'ejan jchikintik ta ya'iyel te bintik k'opetik te ma ba mero t'ujbiluk, te ma ba mulantikuk sba, te ya xtal ta jtojoltik, ya me xbohlob ko'tantik yu'un. Te ma mach'a mero ya smulan te lejaw ta k'ope, amado hermano, yak awa'iy te yak ata jalel ak'oblale, maka achikin te ay, jich me ma ba ya x'och te bin chopol teyaje, jich me ma ba ya x'och bahel te bintik ya xjinawane, yu'un me ma ba ya xlaj te awo'tane, amado hermano. Como teme ma'uke ya me x'och bahel, kermanotak, y ya me xmilawan. Como ya stsak ta chamel te ko'tantike. Es que jich la yalbe abi te hermano ta atojole, teme jich nixe o teme ma jichuke, pero la awa'iyix y la ach'uunix, bohlobix te awo'tane o chakontrajinix te awermano, y repente lotil te bin jalbote o teme melel nix la yal a te awermanoe, pero como yak ats'ejanbel achikin, ya xchaj, ya stsak ta chamel te ch'in ko'tantike. Patil ya ka'iytik xan, chebajix ko'tantik. Mayukix sbujts', ma xbonix abi. Ma lek ya yilon te hermanoe, te hermanae. Jich ya yalik ta jtojol te wa'iy xchihotik, pero mach'a ta skuenta, mach'a ta smul jo'otik nix bayel vuelta, porque ya kak'tik ochuk bahel te bin a te ya xjinawane. Ya xlaj yip ko'tantik, ya xlaj te sch'uunel ko'tantike. Te Dios ay bayel vuelta kaltik, amados hermanos, te k'alal ay mel-o'tane, hermano, ma xamel awo'tan, Dios k'uxat ta yo'tan. Mayuk sk'oblal ta awo'tan, como tulanijix te awo'tane. Tsakix ta chamel te ach'in wo'tane. Laj ta uts'inel te awo'tane, kermanotak. Ja' yu'un teme ya sujton bahel ta primer versículo te la yale: Tsajtaya me, xchi. Jtsajtaytik me, xchi. Ta banti Proverbios 4:23, ya jsujton bahel ta banti primer versículo te la jkiltike, kermanotak. Ta sjun Proverbios. 4:23. Ta spisil kanantaya te awo'tane. Ma xawak' achikin teme ay bin ta jalel ta atojole. Koltayawon Kajwal, manchuk ya yuts'inbon te ko'tane, xchihukotik. Koltayawon Kajwal, como hermanos, te jo'otik te ch'ich' ba'etotik, ay mach'a la awa'iy te yak sbohol-k'op tale, ak'a taluk, ak'a yalbon ta jsit, xchihotik, hermanos. Pero ma ba lekuk, kermanotak. Teme ay mach'a la awa'iyix te bin uk'o yalbel ta atojol te hermanoe, xchi ta talel te k'ope. Ma'uk bin xchi, xchihotik ta sjojk'oyel. Ja' la jlek te manchuk ya jojk'oytikixe, kermanotak, ak'a yal, xchihukotik. Yu'un mayuk ya'tel, ak'a yal, xchihukotik, hermanotak. Porque teme ya x-ochotik ta sjojk'oyele, más me ya xtal te bin ya ka'iytike, ya me x-och kojel ta ko'tantik y ja' me te ya stsajk ta chamel te abi te o'tanile. Ya awa'iy jiche, ya me xtulanij te o'tanile. Ya xtulanij. K'alal ya xtalatix ta, ya to nix talat ta templo. Pero k'alal ay te yich'ojibal ta muk' Dios ta skuenta k'ayoj, ma xk'ayojinatix. Ja' xanix como stut señail te ya xtalotike. Te k'alal ya xjajch ta k'ayojtayel ta adoración te Kajwaltike, te nailal repente ya ak'oponat te Diose, ya x-ok'at a, ya spikat te ch'ul espíritue, como ya x-ochat a, kermanotak. Pero ta ora ini como ja' la awak'ix achikin a te bintik chopol ta jalel ta atojole, tulanijix te awo'tane. Y ja'uk Dios ya skoltayotik. Porque hermanos, oboj jbajtik te li' ayotik ta sba te balumilale, porque ya yal li'i: ¿Bin ut'il ya xlekub te jun o'tanil te tsajkix ta chamele? Ja' te ya kalbetik wokol te Diose. Aunque ya yalbonik te mayuk jtak'ine, pero ay jwe'el wokol awal, Kajwal. Aunque mayuk bin uts ay ku'un, Kajwal, pero wokol awal yu'un te yak awa'bon te jch'in a'tele, ya jta te kal awe'ele, ya jtajbe stojol te jk'u' jpak'e, tey awa'bon a te bin ya xtuun ku'une, xchihukotik ta yalbeyel ta stojol te Diose. Jich me ma ba ya kak'tik ochel ta jkuxlejaltik te binti ya xmilawan, te binti ya xjinawan, te binti ya yak' ya stsajk ta chamel jiche te ko'tantike, kermanotak. Teme ya jpastik resumen, teme ay awa'iy te awo'tan físicamente, teme ma mero lek aye, ak'a aba ta ilel, hermanos. Porque ya yal sk'op Dios te ay a te akuxlejale. Pero teme ya kik'tik talel ta stojol te ta espiritual xkaltike, kermanotak, teme ay aka'iytikix te jch'in ko'tantik te tulanijemixe, k'ambetik jiche te Diose, te yakuk sp'uybotik te o'tanile, te tulanijeme. Yakuk sk'unijtesbotik te ko'tantik te tulanijemix te Kajwaltike. Yu'un, kermanotak, te k'alal k'unijemix aje, ya me kilbetik xan yutsilal yu'el te Diose. Ya me xbujts'naj k'inal ya ka'iytik, amado hermano. Porque teme ma'uke, spisil me ora xti'e te k'inale. Ma jna' ay ya yalik ta kaxlan k'op ja' te amargura te xchije, tulanij te yo'tane. Spisilix bin chopol ya yil como tsajk ta chamel te yala o'tane. Spisilix bin ma lek ya yil, aunque lek te bin ta pasele, pero chopol ya yilix te winike, te antse, como ja' bolobix te stut yo'tane. Te manchuk jichuk ya xk'ot ta jkuentatik, kermanotak, sino que ja'uk ya jk'ambetik Dios ja' sakube k'inal ini, te yakuk sk'unijtesbotik te ko'tantike, sok yakuk ya'botik jtsajtaytik te bin a te ya kotsesbetik bahel te jch'in ko'tantike. Jich te bin ut'il ya yal te doctore: ma me xawe' bayel te grasae, ma me xawuch' bayel te energizanteje, ma me xawe' bayel te wa'ye, ya me x-uts'inwan, ta sk'ax bayel tiempo ya me xjinat. Ay bayel buelta ma jch'uuntik. Jich nix ta skuenta te espíritue, kermanotak. Ma xats'ejan achikin o jts'ejan jchikintik ta ya'iyel te bintik ma xpasotik edificar, xchi te sk'op te Diose. Sino que ja'uk la ya kak' jchikintik a te bin la yal te sk'op te Diose. Ja'uk manchuk xch'ay ta ko'tantik te la yal jun k'ajk'al te Diose: Mayuk bin ora ya kijitayat atukel, te xchie. Porque la jkiltik y la yal ta profecía te naxe, kermanotak, ta dones. Ma me xch'ay ta awo'tan, xchi, te mayuk bin ora ya kijkitayat atukele, xchi. Y k'alal ya kil scha'bal te versículo, hermanos, Dios lom k'uxotik ta yo'tan. Ay bin ya'beyejat ta atojol, cuestión de que ma xlujbat ta smajliyel, te ma xch'ajobotik ta smajliyele, kermanotak. Y te junuk ko'tantik ya jmajliytik ja' chikan bin ora ya sk'an ya ya'botik te jtatik Diose. Ya jpajat a invitar, hermanos, jtejk'an jbajtik, kalbetik wokol te Diose. Teme ya yalbotik sk'op Dios te spoxil te o'tanil te ay ta chamele, ja' te ya jnoptik yalel wokol te Kajwaltike, te ya kalbetik wokol te Diose. Hermanos, mayuk bin ay awu'un, jalbeya wokol te Diose. Mayuk awal atak'in, jalbeya wokol te Diose: Kajwal, kuxulon awu'un, ja' bayel sk'oblal abi. Mayuk te jtak'ine, pero la awal ta ach'ul jun te mayuk bin ora la yak awijkitayone, te xchie. Te spisil ora yak ajokinone, te xchihotik ta yalbeyel te Kajwaltike. Ya kil teme ya xu' ya sujton ta jpat wokol. Bueno, wokol ya sujton ta jpat li'i. Ta Hebreos 13:5 te ma ch'ayemone. Hebreos capítulo 13, verso 5. Ya kil xan jun vuelta te bin ya yal te sk'op Dios ta sjun Hebreos capítulo 13, verso 5. Ma me xbajt ta awo'tanik sbik' sitayel tak'in, junuk me awo'tanik yu'un te bin ay awu'unik, xchi. Como jich yaloj te Diose: Ma jaymel ya jpijtesat, mayuk bin ora ya kijkitayat, xchi te ta tseltal k'ope, kermanotak. Ja'uk ma xch'ay ta ko'tantik abi, amado hermano. Manchuk ja'uk yak awak' ta apensar teme ay bintik bohl k'op ta yotatixe. Teme ay bin chopol k'op la awich'ix jalbeyele, lok'es abajel, amado hermano. Ja'uk yak ak'ej ta awo'tan te Dios te la yalbate te ma jaymel o mayuk bin ora te ya spijtesotik, te mayuk bin ora te ya yijkitayotik jtukeltikik, amado hermano. Teme jich la yale, k'alal mayuk awe'el, Kajwal, mayuk te jwe'ele, pero la awalbon te mayuk bin ora yak apijtesone, ya jmajliy. Te ja'uk te sch'uunel ko'tantik ya kak'tik ta stojol te Diose, kermanotak. Tejk'an abajik o jtejk'an jbajtik, kalbetik wokol te Diose. Ayat ta chamel, hermano. Ayon ta chamel ejuk, kalbetik wokol te Diose. Wokol awal, Kajwal. Wokol awal yu'un kuxul Dios te bin ut'il li' ayonkotik ta yutil te ch'ul na awu'une. Ay wan kermanotak te k'ux obol sbajik ta chamel, pero wokol awal yu'un kuxul Dios. Porque ya awalbotik ta ach'ul jun te mayuk bin ora ya xtal te bin ya xtal ta jtojolkotik teme ma ja'ukat yak awa'botkotik talele, o yak apas permitir te ya xk'oht ta jtojolkotike. Y teme la apas permitir te ya xtal te bin ya xtal ta jtojolkotik como familia, como hermanos, ya jch'uhunkotik te bin ut'il yu'un te ya kilbatkotik a te awu'ele. Pero te bin ya jk'ambat ja' sakube k'inal ini, kuxul Dios, ja' te manchuk me ya xlaj sbujts' ko'tankotik ta slehel te ach'ul k'ope, ta yich'elat ta muk', ta sk'oponelat. Sok manchuk me ya xch'ajobonkotik ta smajliyel te chapbil k'op la awal ta jtojolkotike, Kajwal. Ja' te ban la awal te mayuk bin ora yak awijkitayoj jtukelkotik, te mayuk bin ora yak apijtesonkotike, Kajwal. Aunque lom tulan ya'iyel te jwokolkotik sok te kermanotake, pero jch'uunejkotik te ta yolil te jwokolkotike te ayat a, Kajwal. Yak awilbelonkotik, yak awilbelonkotik bin ya jpaskotik a te k'alal ayonkotik ta wokole. Ja' yak ak'ambel o yak amajlibe te ta yolil te jwokolkotike, te yakuk jna'kotik yalel wokol, yakuk jna'kotik yalel wokol awal, Kajwal, te kuxulon awu'une. Te k'alal mayuk jtak'inkotik sok ja' kermanotak ini ya jna' te ya jmel ko'tankotik, ch'ich' bak'etonkotik, pasbonkotik perdón yu'un kuxul Dios. Porque ja' bayel vuelta ya xbajt ya kak' smuk'ul ko'tankotik a te ta ka'telkotike, kuxul Dios. Ya xch'ay ta ko'tankotik te ja'at la awal jp'al te k'op te mayuk bin ora yak awijkitayonkotike. Porque teme jich la awale, yu'unix ja'at yak awa'bon a te jwe'el kuch'elkotike. Ja'at yak awa'bon spisil bin ya xtuhun ku'unkotik, kuxul Dios. Ja'at yak awa'bon te binti falta ku'unkotik ta tuhlutuhle, Kajwal. Pero ak'a k'ohtuk ta ko'tankotik jich ya kuxul Dios. Teme ay o'tanil te ayix ta chamel, ta skaj te snecesidade, ta skaj te swokole, ta skaj te bin la ya'iye, ta skaj te bin la yile, tulanijix te o'tanile, Kajwal. Ta ora ini ta skuenta sbijik Kajwal Jesús, k'unijtesbon te ko'tankotik ta ora ini, kuxul Dios. Ayuk bin ut'il ya xk'unij xan te ko'tankotike. Ayuk bin ut'il ya xlekub xan te ko'tankotike. Ayuk bin ut'il sok sbuts' o'tanil, sok stse'elil o'tanil ya jlejatkotik, ya jpasbat xankotik te awa'tele, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol abi. Kajwal, teme ay mel-o'tan li' ay ta stojol te kermanotake, ya jk'ambat te yakuk asutbinbon ta stse'elil te smel-o'tanike. Yakuk asutbinbon ta tse'ej te yok'elike, kuxul Dios. Ya xju' awu'un te ja'ate, porque la awal, Kajwal, te mayuk mach'a yan xju' jich ya spas te bin ut'il te ja'ate. Teme ay mach'a ay te ta wokole, kuxul Dios, teme yak ak'ane, ya xju' awu'un te yak apoxtabone, kuxul Dios. Ya xju' awu'un yak akajan talel te swa'el ach'ul k'ab ta stojol te akerem nich'an, te awantsil nich'an, yu'un ya xlekub, Kajwal, porque mayuk chamel te ya xkujch yu'un te ach'ul presenciae, Kajwal. Aunque tulan sbijil te chamel ta sit te ja'at poxiletike, pero ta atojol te ja'ate, Kajwal, mayuk ni una enfermedad te ya xkujch yu'un te ach'ul presencia, Kajwal, sok te ach'ul k'abe. Melel ya jch'uunkotik te la awal ta ach'ul jun te ta skuenta te awehchen, ta skuenta te awehchen te la awich' pasbel ta cruz te', Kajwal, te la jtajkotik a te lekubtesele, Kajwal. Y por lo tanto ya jk'ambat ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, teme ay swokolik te kermanotak te ayik ta chamele, Kajwal, ak'a k'ohtuk ta stojolik te lekubtesel te poxtayel awu'une, kuxul Dios. Y teme ay mach'a mayuk te ya la tak'ine, kuxul Dios, la awal ta ach'ul jun te ja'at te mero jk'ulej winikat a te snich'nat muk'ul ajwalil. La ak'at'un aba ta pobre, la apas aba ta pobreil para que yu'un ja' jk'ulej ya xk'ot a te mach'a te jaytul te ya xch'uun a te, Kajwal. Li' me ayonkotik ta ye'tal awok ta sk'anel te koltayele, ta sk'anel te kuentajinel awu'une, ta sk'anel te k'uxultayele, ta sk'anel te auxilio sok te socorro awu'une, kuxul Dios, porque jich ya jch'uunkotik te ja'at nax ya xju' awu'une, Kajwal. Y ya jch'uunbatkotik te ach'ul k'op te la awalix, te mayuk bin ora ya apijtesonkotik, te mayuk bin ora yak awijkitayonkotik, Jtat. Ak'a me k'ohtuk ta jolkotik, ta ko'tankotik, ta yolil te wokole, ta yolil te mel-o'tane, ta yolil te necesidade, ta yolil te banti ya xk'axonkotik ta k'ajk'al ta ajk'abale. Manchuk ya xch'ay ta ko'tankotik te la awalix, te ja' te ya atsojonkotik ta spisil ora. Wokol awal yu'un jich, Jtat, te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén.